Mokhan ke kun jonom korise, apni aro moi? Ama baba pra na, ama baba la pet pra mokhan kinia dunia dikhise, ama baba la pet pra mokhan kinika ulaise? Ama baba la pet pra mokhan enika noulai toh na, aro enika bi nohoi, enika bi ula nai toh na apni khan. Bishi sundur dikhibole paise moikhan na, dunia te ki lagai ase etu lagabole paise, dunia te ki khabole mon jai ase etu khabole paise na, kote jabole mon ase etu jabole paise na moikhan, ki kuribole mon ase etu kuribole paise na. Etu karne moi kobole mon jai ase, satini sati bhai khan, didi boni dada bhai khan, aji moikhan la ama khan pra, moikhan la baba khan pra moikhan ke kinika dangor kuri kena, dangor kuribole dise na. Etia moikhan dangor hua piche te moikhan ki kuribo lage ama baba ke? Moikhan ke ama baba pra sob dunia dikhibole dise na. Ama baba ke etia moikhan pra taikhan ke dikhabole lage de. Aro ki lagabole mon jai, etu lagabole dise na ama baba pra moikhan ke. Etu etia toh moikhan pra ama baba ke lagai dibo lage de. Aro ki khabole mon jai moikhan khabole dise na. Etia moikhan apni aro moi pra ama baba ke khabole dibo lage de. Kote jabole mon ase, dunia sundur sundur jaga kote jabole mon jaise moikhan ama baba la support pra, ama baba la morom pra jaise toh na, saise toh na. Etia moikhan ama baba ke dikhai dibo lage de. Ki kobole mon jai moikhan koi na, etia toh ama baba ke etu nai. Ama baba ke etia toh ki kobole mon jai nokobo lage. Kile koile ekta hi taikhan ke morom kuribo lage de. Etu karne na kun kun sai ase, kun kun chukri chukra khan sai ase, kobole mon jai, kunba manu khan toh ama baba ke hisab nokuri kena, ama baba la kotha namani kena na, kam te hoile bi, ki ki te hoile bi ama baba ke modot nokuri kena, nohoile hisab nokuri kena bishi khushi mushi hoi jala dunia te bishi dikhi pai ase. Etu karne ama baba ke morom kuribole bishi important ase. Ama baba la morom toh moikhan ketia bi napekhabo lage, ketia bi napauribo lage na. Ama baba ke toh morom kuribo lage. First Isor ke morom kuribo lage, take bhabna kuribo lage, etu piche te ama baba.